kaya kitang sa din pa hiyang pag-ako. Nagpa-arch ka. Ito na ni. Lòng hỏi nàng ai tu I hỏi sang ai lo va I muti chin I ngay sắc diện I ti sắc ang soi chi Ang ti se tu ren ni lo kai lang kawi Na matawani kan bisay bigyan su No more.